আজকে এখানে পোস্ট অফিস, আগরতলা পোস্ট অফিসে আপনারা কেন এসেছেন, একটু বলবেন কি? হ্যাঁ, আমরা গতকালকে শুনতে পাই হঠাৎ করে ফেসবুকের মাধ্যমে বা বিভিন্ন সোশ্যাল মিডিয়ার মাধ্যমে যে আমরা আগরতলাবাসী নাকি ভাড়াটিয়া, এই কথা বলেছেন আমাদের মুকুটহীন রাজা শ্রী প্রদ্যুৎ কিশোর মাণিক্য বাহাদুর। Gan channel bwkhaktwi, hinkhe ang kaisa miya, jemon miya o kaisa post office o kaisa wansa khoroktham, Tiprasa khoroksa, Tiprasa khoroksa hwnwi o Tiprasani bumung ang Tiprasa hwnwi khuna se lachio hai se. Tiprasa hwnwi ang bumung khurchana se lachi sio. Tiprasa twtwi nwng o, nwng le bahai khe Tiprasa twtwi o wansa khoroktham no bahai khe le nwng support khlai mankha. O jaga bubagrani jemon samani no twi nwng bahai khe o post office o thangwi nwng help khlai mankha, nwng borok no logi ri mankha. Bwtwi Tiprasa nwng? He? Bwtwi poso nwng? Boroni phai, boroni achai kha nwng? Nwng Tiprasa bongso ya, hai se? Nwng Tiprasa bongsoni borok ya? Tiprasa bongsoni borok hwnkhe, hwnkhe obo hai support khlai ya buino. Tiprasa je ekjon Tiprasa twtwi nwng bahai khe, Tiprasa twtwi nwng bahai khe obo hai khe chaya no, chini bubagra no chaya hwnwi nwng bahai khe obo hai khe nwng obo hai khe support khlai thangwi ai khe muni sir sur khai tongwi mani khe ba tongwi mani khe. Bwtwi brain nini, bwtwi brain. Menot totong menot. Menot kwrwi khe swrwng pai di hai se. Bokhorok kwrwi, bwkha kwrwi khe swrwng pai di hai se. Tobo obo hai support ta khlai di. Tamo mankha nwng, nwng tamo mankha borokno support khlaiwi? Thokina bagwi tlango nono, thokina bagwi. Nono Tiprasa bai, Tiprasa bai Tiprasa walai rwna bagwi. Tiprasa kiching Tiprasa, iko Tiprasa, Tiprasa si bachai tongphaio. Tiprasa si bachai tongphaio, chini logi o support khlai tongo hwnwi. Nono phunukna bagwi si tlango posu. Nwng obo si si. O khoroktham, o khoroktham wansa nono tlangmani, nono siya buka hwnwi se nono o Tiprasa no tlangkha hwnkhe. Bong Tiprasa si, bong Tiprasa kiching si Tiprasa help khlai tong le. Nwi sanani bagwi se nono tlang le. Nwng le bahai siyang ba aswk? Bomo hai Tiprasa nwng? Nwng yakung kom kongri himnai slai phan si chaya bwle nwng ba? Boro mai chai tong. Nwng jesa jaga phano mo Tiprasa, o mo Tiprasa no norok sini narwk di hai se. O madarchud no sini narwk di, o Tiprasa no norok hai se. O Tiprasa khoroksa no sini narwk di. Kaham khe sini narwk ang le nono hai se. Nwng borok no dopha no nwng chini borok no nwng tabuk jemon nwng nini bihik bwsa jokhon nini poribar ni nok ni borok je kunu khlaijak kha ba je kunu wngkha, rasta, lama, je kunu jagao obo wngkha, nono sabo help khlainai? Bo bekti nono help khlainai? Bo bekti thangwi nono help khlainai? Nwng abo uansuk di. Nini logi sabo tongnai? Swi phan tonglak nini logi. Last porjonto. Saichung thwiya nangano hai se nwng. Tamo uansugwi le nwng obo hai wngna nangkha ba? Tamo menat tong nini? Tamo laboban tongkha? Bwswk mankha nwng? Obo hai thangwi nukjagwi ahai khe kagoj twiwi ahai khe bachai tongwi mwnwi suru suru khe nwng tamo mankha? Mwkhang sitramo se naidi bini. Ha? Tamo mankha, bwswk develop wngkha nwng? Nono twlangmani karon tamo nwng reason nwng sai de mankha? Nono twlangmani karon hinkhe Tiprasa kiching Tiprasa se chwng bai logi support khlai tongo. Obo se bwlai main ba, main point kok abo se bwlai. Bongni Tiprasa se chwngno support khlai tongo hwnkhe chini bagwi. Hinkhe tamo no Tiprasa thansa tongkha ba hwnwi nono obo hai se khlaina bagwi se borok ba nono twlang ble, nwng abo bai siya wngkha ba. Sidi kisa, uansuk di kisa, babi di kisa, bahai khe tongkhe chanai, bahai khe obo wngkhai chanai, bahai khe chwng chini tomung chamung paltok khai chanai, bahai khe chwng support khlai khe Tiprasa no nwng support khlai di. Hajar bar support khlai di, koti koti support khlai di. Je chamano chaya digi o nwng tamni le nwng Nwng Tiprasa hwnwi bumung khujakha. Main point kok. Nono Tiprasa hwnwi bumung khunai, nwngbo kaisa Tiprasa, nwng aro support khlai khe nwng wansa da wng thano ba? Ha? Nwng aro support khlai khe nwng wansa da wng thanai? Nwng Tiprasa, Tiprasa tongnai ble? Nini title. Hinkhe Tiprasa, Tiprasa hwnwi tongkha hinkhe, nini Tiprasa hwnwi sijakha hinkhe, nwng nini title se paltokjakya, nini giyan ni se paltokjakya hinkhe nwng bahai khe aro thangwi support khlai mankha ba? Nwng obono swkang uansukna nang ble, thanani swkang nwng chinta khai sikla rwdi. Chwng jekunu samung khainani swkang, chwng uansugwi samung khaina nango, hai se. Chwng jekunu sanani swkang, chwng swkang bwrwi uansukna nango, hai se. Uansukya babu yaui thangwi, phunugwi thangwi support khlaimani, abo kunu dino phano nini abo accept wnglak. Nwng chini Tiprasa bai khe bekti bai phano nwng khoma manglak hai se. Nini bagwi tamo tongnai ba morok simbar kwrwi morok, morok khna nasik di. Omo, omorok simbar tongya nini bagwi. Nono hai khe se rwna muchungo hai khe. Hai se. Nwng hai borok post no le ang ek phuta phano support khlaiya. Nini bihik bwsa, nini bo kaisa achaisong tongna. Nwng kaisa uansuk babiwi nwng tongna nang bai. Nwng jekunu jaga attack thangkha khe aphuru khe Tiprasa, Tiprasa hinwi nuhun lai blasa. Tiprasa, Tiprasa, chini Tiprasa beng thangkha, kaisa phano help khlainai kwrwi, kaisa phano sanai kwrwi, ani bagwi yak tisanai kwrwi, khorang tisanai kwrwi hinwi nwng aphuru khe sanai ble. Nwng aphuru khe sanai. Buini slai se ang thang thang sanai nwng aphuru khe. Antas kwrwi. Nwng obo se uansugwi nwng tongna nangan bwle. Kaisa aro thangwi ba hai khe bachawi. Nwng hai borok Tiprasa no ang bumung khuna se lachigo hai si. Hajar hajar koti koti borok tongo, bui khe thaiya nwng khe tangwi thana nang ba. Nono ba siya bukka hinwi uansugwi, uansugwi, uansuk sini, uansugwi babi si nono ba twlang bwle bui. Agartala sohoro ang ma tongya, ba Agartala sohoro ang ekdom uansarok bai sinijaknai ekdom pura wngko, tongthok tokhai tong, ma tongnai, ang mrikhe thaiya hinkhe ang kunu dino phano wnglak hinwi da. Obo ba nwng bo uansugwi nwng thangkha ba. Nwng bo kaisa nwng, kaisa nwng jekunu nwng nini uansukmani babimani tongna nangan bwle. Borokni saka uansukma babi kwrwi hinkhe kunu dino phano nwng nini successful wnglak, oke hai se. Nwng abo kaisa uansuk di. Tiprasa dophani bagwi nwng sama kok ya. Miya thangnai kaisa aro video dakha, a jaga o nwng nai nai di. A jaga tam khe bengai kha bubagra no. Obo hai khe bengai bo hwnkhe single single wngtwi. Teibo hajar hajar phaiya nwng hai se. Kebengnani bagwi. Teibo hajar hajar bijar bijar phainai koti koti. Obo hai se. Nwng a jaga se thangwi nwng khai a jaga jemon tabuk un ber kwbai nukha hwnkhe swnari kha hwnkhe a jaga no tai kisa bai rina bai thango hwma hai se. Nwng a jaga kwbai o thangwi swnar khe ba bo bainai blasa. Chini Tiprasa pura thansa tongo hai se. Chini Tiprasa tak bo kunu bwkhanai twngsa phano loriya hai se. Nwng uansuk di. Nwng kaisa Tiprasa nwng tangwi, nono nwng tangwi obo hai khe thangwi nini menot tamo reason tong, nini tamo develop wngkha, nwng a jaga thangwi nwng tabuk hajar hajar koti koti borok bai nwng tabuk nasilajaknai, nwng nono munisu giyano phano nukjaglak khe munisu phano nono jekunu Tiprasa phano lama majara kwlai tongwi twi khananai phano tonglak nono hai si twi twi hinwi chirikhok tongmano. Ang bisi kok sana thangliya. O Tiprasa saichung bagwi, o posoni bagwi no ang kok sanani ma phaikha. Belai mane tongmaliya, bwkhao belai nangjakkha. Oboni bagwi ang belai khe sanani baidhyota ma wngkha hai se. Norokni bagwi saya tongmaliya, norokni bagwi sanani bagwi teibo hajar hajar, hajar hajar bar no phainai hai se. Norok hai borokni bagwi, norok hai borokni bagwi jebabe norok obo hai khe support khlai tongkha chini Tiprasa tei Tiprasa. Teibo hajar hajar nong bagwi borok obo hai khe sanai hai se. Norok hai posu rok bagwi. Hinkhe ang bisi kok sana thangliya, ang ani channel ni bwkhak tei ang norokno o jaga no ani kok samung o jaga no.